Onchoreria korwase chiro ya Gesima eyo gotoka se ward ya Gesima imeye county ya Nyamira nigo besokire na gukwanera egati ya makongu ayo bawetera ase obonchorere babo ase baganirie abateneneri bechiro kubeka mangana ayo na kwenekia abuna babere gakorigereriwa nabayigo goikeraniwa ase nchire moyo kubachinga kinyororo eri goikerania obonchorere babo ase echireyo mono nigo babere bagukwanera engana yestima na boyigo chipara yentononya nabo irwe okoboko na baunchureria abo barabarundia bechi pigipigi asababunganirie omo MCA bwenseme yo atuti nyamino okorosia chipara echo chire chimbe koire na magega obonchureria omurikit kurwase county Nyamira Paul Kapokara norobotyuru bakorawa na Walter Gichana oyuru munyakerogo bwechire yiganigo bagendera ko bakugania serikali ya county gusigasigirana nene engana yo kubeka ebirobu bya butuko okorusie gotasaja igana boigo ogosigasigirwa kwa mache asamangana yestima ne bwate mechando gocha yasira nonya twanyorete chi street lights echi nchiri bakore gasi ese monero konyora chigrimete pi chichonje agachitu oigo icho singenje chitagachitu asenchiriringia ni chimbe chire asugo tugotumeke bwabo ne cyari mokire cyasere go yasere gusarika ningana bamuganiri mu MC kurwase wadi yiga muske atuti nyamino kwene kibunango igorare kibara cya kurumagega elyo kogadeya omochyo yo amangana Park Street tiganya kore basengenje nara awango igasengenje chire yatwarira abantu abange ande netakeire eigoke ingane yo ningana yairwa kuboko amo na egataba na bodaboda kurwase nsemechiga abo bagokorobo sombya se kibara aimeye wadi ya Gesima abo bagendera ko bakobo litengane yo nakuganya ko segasegerwa limuryoka kibara kitu kinyinge nchiringiya tojire chimbe sana na kubwati gazo kwara yo Burundi na bosombi beribu yesengencho ko chigoto chanda estimere Gesima igache security rights chiraiga gochia kolire kwerende chiagire chiaerire bono no musunde nande mumanyete ngabakora kabanje tomusunde sana biro byitoga nduri korora jinsa cyamara babandito ko imukya bangina gochika kwanyoranga biro mbiri gwaka kwanora amanyare ko imukya makora bara ntobwati nestima neta kereri kumono ekonyara kabage kogenda ofio nigo korengana mona Gichana agendere ko bagakuboria ebangiye gusangirirwa sayo kubekwa keralyo elio abonchiriria abaiga kumanya amagendera wagwenete wakolerwa tokumanya na irenga chiko chire yakoreta gona intubona tutakiri tumayirenga to collect kare to gusabe project twamanyanga itobere na sinsemo ya Gichana boigo nigagendere ko bagakogania Gesima gochoro koba headquarter ya municipality ya Keroka asekeria bunakwerera gona rengo sabange Gesima singenere chire nkoro ayene chikoti no chacha kiretega gonta etego sabanga we headquarter Gesima nere benefit na mache buna ebintu binde biria bigochera mu municipality igonto egunga ngandereri goma ora na into togatanga ati eche Gesimaga asinsemo yendaba na bodaboda abaganigo bagende ko bakumuganya murayo munene bwensomoske William Samuel Ruto kwene kibunango kyaniale ligo liria mabuta elyo kubatoria azirando njya sure manyanga bananchi abatora iga nindu twa wakiriti chikura ne chikure chitu akoete ko twakoete otumane chire oirania mabutanze orore mama mboga abantu be boda abantu bakwerende bono timaiti gwache tukatueba bono ande no chuira nengi ochakototebi bono singenja mabuta garuji 300 ginko report legetaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurwasti nsemechiga cha echiro ya Gesima yugotoke meye wadi ya Gesima imeye county ya Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara